Pam parabam pam pam. Cześć synecki, adziążki i wreszcie Jerzech potworem, mianowicie Goliatem, bo tylko ten, nie wiem czy w becie, czy w tym momencie jest odblokowany, ale nie przeciągajmy i bierzmy się za to. Co tutaj możemy pójść? Rzut skałą, oddech ognia, co się będziemy. Climbing speed increased by 30%. Dobra, także bierzmy się za to, ja jestem gotowy. Koledzy się ładują, znaczy koledzy. W tym momencie raczej śmiertelni wrogowie i miejmy nadzieję w tym momencie, że wygra potwór, czyli ja. Wygrał naprawdę ohydnym, maszketnym bebokiem. O, coś pięknego. Jak go nie kochać? Jest przesympatyczny. Stworzenie rodem ze śląskiej kopalni. Run. Yes. You can run, but you can't hide. Możemy się wspinać, możemy skakać. Mamy coś takiego jak jakby węch, który pozwala nam wykryć istoty żywe naokoło, czyli małe zwierzątka oraz ludzkich przeciwników. Możemy rzucać kamieniami, szarżować i pluć ogniem niczym smok wawelski. Są. Przyszli. Mam nadzieję, że nie potrwa to jakoś super krótko. A, chycili mnie. Gra potworem wydaje mi się jest trudniejsza niż ludźmi. Z jakichś powodów. Po prostu potwór ma bardziej przesrane, bo jest sam. A ludzi jest dużo. Ja mogę rzucać tylko w wściekłym szale kamieniami. A oni mają bardzo duży wachlarz wszystkich umiejętności i broni. Jeszcze są do tego leczeni przez medyka i tak dalej. A co ja mogę? Umrzeć. No, to był bardzo szybki szpil. Jak widać, nie podszedłem do sprawy tak jak powinienem. Granie potworem nie wiem w sumie na zasadzie na czym powinno tutaj polegać. Bo tutaj można się, powinno się skradać, jakoś zaczajać na nich, ale 1 kontra 4 raczej to jest przesrane, chociaż mi raz udało się zginąć. Mimo wszystko. Tutaj w trakcie ładowania następnego meczu możemy sobie zobaczyć powtóreczkę meczu poprzedniego, jak to wyglądało na wykresie a la Jacek Gmoch dla miłośników futbolu. Podejście do potworowania numer 2. W tym momencie w troszkę bardziej, jak to nazwać, brutalnych warunkach, znaczy wizualnie jak widać dużo ładniejszych, w ogóle takie to jest śliczne. Jak ta flara oświetla tutaj moje plecy mokre od deszczu i te wszystkie teselowane wypustki obrzydliwe. Coś pięknego. Będzie piękne w obrzydliwości. Chciałem być cicho, a już musiałem oczywiście zawalić. No tak, jest finezyjnie niczym słoń w składzie porcelany. A cóż to jest? Jest jakiś model Hopka, ale co on przedstawia? Dobra, tam są ludzie. Ja spróbuję się być dobrym potworem i uciekać i skradać się. Czyli... już się kapli, czyli w zasadzie już nie mam co się skradać. Teraz mogę już tylko wywalać stąd. I... Myślałem, że uda mi się go zmiażdżyć. Bij go, bij go, bij go, bij go. Kurczę, no potwór ma tutaj, jak widać, no, przesrane, przynajmniej jak ja gram. Także to nie będzie szczególnie szokujące. Dobra, spróbuję się oddalić, przyczaić. Może pożyję odrobinę dłużej. Mi się dało tylko ogniem. O! Udało się zabić jednego ludzika przynajmniej. Przez szarżę. Którego rzucić dużym kamieniem ładnym. Teraz przyszarżować. O! Jak się ogarnie te umiejętności, jakie ma potwór, to jest już o wiele łatwiej. Całkiem spoko. Już mamy niską energię, także ja w tym momencie bym jednak tobie stąd
Można tutaj zjeść też te mniejsze zwierzątka i przez to ulepszyć się, że tak powiem. Czy mogę wejść tam? Uciekaj, uciekaj! A, to będzie raczej moja końcowa. No, ale przynajmniej coś się udało pozabijać. Także jak widać, potworem da się grać, tylko trzeba ogarnąć te wszystkie jego umiejętności i kombinacje tych umiejętności, czyli na przykład przyszarżować, a potem na nich splunąć ogniem, rzucić kamieniem i tak dalej, no. I cóż, nie poszalałem, ale przynajmniej więcej jak w pierwszym meczu i udało wam się pokazać, na co tego potwora stać, co nim można ciekawego robić i no cóż, mam nadzieję, że będzie okazja nam spotkać się już przy okazji pełnej wersji Evolve'a. A tymczasem ja dziękuję wam za oglądanie tych krótkich filmów, w których pokazałem wam, jak to wygląda póki co w wersji beta, jak to może prawdopodobnie wyglądać w wersji pełnej. A tymczasem dzięki za uwagę, trzymcie się, chowcie się, jak to się sam godo po śląsku i papa.